Ece, anneciğim yine ne aldın sen? Bak. Bu ne böyle? Bilmiyorum. Markette gördük, babamla aldık. Çok değişik. Evet. Bu ne böyle? Arkadaşlar bakar mısınız? Çok değişik bir şey. Yapışıyor bir de. Bunun adını bilen varsa aranızda yorumlara yazsın. Biz bilmiyoruz. Çok merak ettik. Bence bu toplu hamur. Böyle minik minik topları olan hamur. Ya da slime'lı hamur bence bu. Çok güzel parlıyor içi. Al hadi oyna sen bununla. Dur baksana ne yapacağım. Ne yapacağım? Hop. Top yaptım. Tut bakalım. Kiu.